Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр Баатара баатардара республикатааҕы байыаннай-патриотическай оонньуулар быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Бу күрэх анал байыаннай дьайыыга эйэлээх олох иһин сырдык олоҕун толук уурбут Баатара кадетскай оскуолатын офицер иитээччитэ, Хотугу многоборьеҕа успуорт маастара, Эр санаа уордьанын кавалера Тарабукин Владислав Эдуардович сырдык кэриэһигэр итиэннэ Баатыраттан сылдьар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар ананан ыытыллар. Чаҕылхай кыайыыны уһансыбыт биир дойдулаахтарын кэриэстэригэр анаан Федор Кузьмич Попов пааматнигар сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Сэрии хонуутуттан төннүбэтэх, олохторун толук уурбут буойуттарга чуумпуруу мүнүүтэтэ биллэрилиннэ. Владислав Тарабукин 2010 сыллаахха Баатара орто оскуолатын кадетскай кылааһыгар үөрэнэ киирбитэ. 2016 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн, Бүлүүтээҕи педколледжка учуутал идэтигэр үөрэммитэ. Үөрэҕин бүтэрээт, куорсун анньынан, үөрэммит Баатаратын кадетскай оскуолатыгар офицер иитээччинэн үлэтин саҕалаабыта. Ол кэмнэргэ Баатара кадеттара араас военно-патриотическай оонньуулар күрэхтэригэр куруук инники күөҥҥэ сылдьаллара. 2022 сыллаахха күһүн анал байыаннай дьайыыга быстах хомуурга ыҥырыллан, дойдутун көмүскүү барбыта. 2022 сыл сэтинньи ыйыгар сырдык олоҕо быстыбыта. Оскуолаҕа сылдьан уолум спортсмен, үчүгэй бастыҥ командир аатын ылбыта. Куруутун спортивнай күрэхтэһиилэргэ бастыыллара. Кинилэр республиканскай күрэххэ, строевой күрэххэ бастааннар Казань куоракка баран кыттыбыттара. Уолум иккитэ путевкаламмыта, биирдэ Санкт-Петербурга сэрии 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 миэстэлэринэн сылдьыбыта уонна Орленок лааҕырга лааҕыр путевкатынан наҕараадаланан онно баран кэлбитэ. Спорт маастарын толорбута Хаха сирин киэнин Наартыга, Северном Многоборьеҕа уонна кэнники Россия спордун маастара буолбута эмиэ Севернай Многоборьеҕа. Биир сыл үлэлээн баран армияҕа барбыта, онтон кэлэн баран хаҥардыы үлэлээн иһэн, икки сылга хаҥардыы үлэлээн иһэн мобилизациянан барбыта. Быйыл Баатара оскуолатын иһинэн кадетскай кылаас арыллыбыта 20 сыла. Бу сыллар усталарыгар кадетскай кылааска үгүс элбэх оҕо патриотическай тыыҥҥа, дойдуга бэриниилээх буола иитиллэн тахсан хорсун быһыылара үйэлэргэ өлбөөдүйбэт. Владислав Эдуардович ырдык кэриһигэр аннар бу баатыра баатырдарын күрэҕин кэники өссө төгүл үрдүк таһымҥа таһаараммыт улуус центрыгар эти республика ыытар курдук оннук эрдэ кэпсэтиилэр эмиэ бардылар бүгүн үрдээ үчүгэйдик. Ону таһынан биһи Баатыра оскуолата кадетскай интернаты туруорсуппут уже үһүс сылбытын барда. Былырыын биһиэхэ Айсен Сергеевич кэлэһэ уже бу кадетскай интернат боппуруоһун туруорбута. Онко була биһиэхэ үрдээх үчүгэйдик былааҥҥа киирэн билигин проегын оҥоһуута бара турар. Онон би бу бүгүҥҥү бу Владислав бииргэ улуспалаабыт табаарыстара 14 биригээдэ уолаттара кэлэн манна үрдээн үчүгэйдик күрэхтэһиибитин үрдээн киэргэтэ сылдьаллар. Олору кытта бары олороммут сүбэлэһэн бараммыт бу кадетскай интернаппытын тутуллуохтаах кадетскай интернаппытын Владислав Эдуардович Тарабукин аатын иҥэрэргэ үбүлэстибит. Онон туруорсарга үрдээх күүстээх көмө буоллун диэммит бу уолаттар бары эмиэ петиция курдук ыҥырыы курдук суруйаммыт ону бэлэмнээтибит. Бүгүҥҥү күрэхпит призовой фонда үрдээх үрдүк буолла. Ол курдук кыайбыт хамаандаҕа 20 тыһыынча, иккис миэстэлээххэ 18, уонна үһүс миэстэ 15. Ону таһынан биирдилээн көрүҥнэргэ уонна хамаандаларынан көрүҥнэрин аайы эмиэ биирдилээн миэстэлэр тутулар. Бу онно булана спонсорскай көмөнү биһиэхэ үрдээн диэн биһиги уолаттарбыт оҥордулар. Суох диэр уолаттарбыт кытта ити бэйэлэрэ передокка киирээри да тураннар эмиэ хаччыннан көмө ыытаннар ити күрэхтэһиибит призовой фондун үрдээн үрдэттилэр. Ону таһынан Баатырабыт нэһилиэгин олохтоох эр дьонноро Кустах диэн түмсүүбүт эр дьонноругар өссө төгүл махтаныахпытын баҕарабыт. Үрдээх көхтөөхтүк түмсэннэр биһиэхэ бу күрэхтэһиибит үрдүк таһымнаахтык бардын диэн бэйэлэрин хаччыннан көмөлөрүн оҥордулар. Сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт-үөскээбит сирэ-уота. оскуолата күн бүгүҥҥэ диэри дойдуларыгар бэриниилээх хорсун-хоодуот уолаттары иитэн-үөрэтэн таһаарар үгэһи ыһыктыбат. Сахалартан бастакы Советский Союз геройа Федор Кузьмич Попов хорсун быһыытыгар олоҕуран ыччаппытын патриотическай иитиигэ, дойдуга бэриниилээх буолууга, дойдуга таптал тыыныгар бу 2005 сыллаахтан Сыымахха Баатара орто оскуолатын базатыгар кадетскай класс аһыллан үлэтин саҕалаабыта. Онтон ылата бу кылааһы элбэх биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт үөрэнэн бүтэрдилэр. Манна бэлиэтиэхпин баҕарабын, кинилэр 100% бары армияҕа сулууспалаатылар. Уонна отуттан тахса ыччат бу анал байыаннай дьайыыга кыттыыны ылла. Онон бу патриотическай иитии хайысхата Баатара иһиригэр Сыымахха бу оскуола базатыгар салгыы салҕанан барарыгар биһиги үлэни ыытабыт. Хайаан даҕаныттан хаҥа интернат тутуллуон наада. Уонна бу кадетский класс үлэтин сыалын-соругун толору дакаастата дии саныыбын. Халгыы маны хайаан даҕаны биһиги үлэлэтиэхтээхпит уонна туһаныахтаахпыт. Владислав Тарабукин оскуолаҕа бииргэ үөрэммит үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, бойобуой доҕотторо күрэхтэһиигэ сылын ахсын тэрийсэн Владислав сырдык аатын үйэтитэргэ сүҥкэн кылааттарын киллэрсэллэр. Доҕоро Сергей Альбертович Баатара Баатырдара күрэх главнай судьуйатынан үлэлээтэ. Владиславтыын бу оскуолаҕа бииргэ үлэлээппит, биир хайысханан дьарыктаммыппыт. Этэргэ дылы бу инники дойдубут инники кэскиллэрин иитиигэ сүрдээх күүскэ дьаныардаахтык үлэлэспиппит. Ол курдук дойдубутугар ыарахан балаһыанньа үөскээбитигэр эр киһи хаана оонньоон аҕа дойдубутун көмүскүү диэммит бу специальнай военная операцияҕа кыттыыны ылбыппыт. Владислав биллэрин курдук Хотугу многоборьеҕа Российская Федерация спордун маастара хас биирдии спортсмен үрдүкү хаачыстыбатынан сүрдээх бэриниилээх ылсыбыт дьыалатыгар түһэҕэр тиэрдэр хаачыстыбалардаах этэ. Ол курдук бу байыаннай дьыалаҕа эмиэ бэйэтин олох үрдүк сыаналанан сыаналаммыта. Онтон хомойуох иһин биһи кэккэбиттэн туораабыта. Ону иитиигэ үллэспит киһи быһыытынан уонна Владислав Эдуардович чугас табаарыһа буларын быһыытынан сүрүн судьаанан кэлэ сылдьабын. Оннуттан бүгүҥҥү күрэхтэһииттэн бу күрэхтэһэ дьор оҕолор бу Баатара орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ сүрдээх элбэҕи билиэхтэрэ. Бу боевой дьайыылар бэтэрээннэр холобурдарынан дойдубут инники кэскиллэрэ дойдуларыгар туһалаах дьон буола үүнүөхтэрэ бу кэрэнэбин. Күрэхтэһии республика таһымнаах ыытыллар буолан быйыл ыаллыы сытар Амма, Чурапчы, Уус Алдан уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан уопсайа аҕыс хамаанда кэлэн кыттыыны ыллылар. Бу тэрээһин былаана биһи улууспутугар сыллата ыытыллар олунньу ыйга патриотическай иитии сылын сүрүннүүр уонна түмүктүүр тэрээһинэ буолар. Республикаттан ыаллыы улуустарбытыттан командалар кэлэн кыттыахтара. Биһи Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан бастыҥ патриотическай кулууптар, таах школалартан командалар кыттыахтара. Ону сэргэ республиканская научно-практическая конференция патриотическай теманан кыайыы аҕыһын сылыгар ананан ыытыллыаҕа. Быйыл күрэхтэһиигэ Россия Геройа Николай Евдокимов кэлэн күрэхтэһии таһымын үрдэттэ. Тарабукин Владислав Эдуардович, да, сегодня на его земле приехал посетить дань, память. Это мой боевой товарищ, служил с ним в одной бригаде, в одной роте, в разных группах. Мой боевой товарищ непосредственно хороший человек. Военно-патриотические игры, вот, ну, конечно, они важны для молодежи. Молодежь должна, во-первых, знать своих героев в лицо, хоть и погибших, да. Ну, вообще, просто сейчас такое, что народ даже не знает героев России. Вот, или Как это личный опыт уже. Ну, вообще, конечно, они очень важны для молодежи. Развиваться, узнавать что-то новое. Узнавать что-то новое всегда интересно. Очень важно, конечно, такие мероприятия. Күрэхтэһээччилэр строевой хаамыыга, сыалы таба ытыыга, автоматы бириэмэҕэ ыһыыга-хомуйууга эт-хаан өттүнэн бэйэ-бэйэлэрин кытары тургутуһан көрдүлэр. Амма улууһун Эмис орто оскуолатыттан быйыл бастакытын Добун байыаннай-патриотическай кулууп иитиллээччилэрэ кэлэн кытыннылар. Биһи оскуолабыт иһинэн хайа оскуола баар курдук юнармейскай кылаастаахпыт, хамсааһыннаахпыт уолаттарбытыгар тохсус класс уолаттарын бу баатыра баатырдарыгар илдьэ кэлэн күрэхтэһиннэрэ сылдьабыт. Биһи уолаттарбыт төрдүс сылларын юнармейскай хамсааһыҥҥа кыттаннар, бу маннык күрэхтэһиилэринэн кыттаннар бэйэбит патриотическай санааны күүһүрдүүгэ үлэлииллэр, байыаннай олоххо бэлэмнээллэр уонна усан дисциплинаҕа үөрэтиигэ, үөрэххэ тардыһыыга, талаһыыга маннык хамсааһын кэлэн үлэлии сылдьабыт. Уолаттар сөбүлүүллэр. Биһи бу күрэхтэһиигэ аан бастакытын кэллибит. истэммит. Быйыл Улуу Кыайыы аҕыс уон сылынан бу маннык музей музейдарына сылдьан хаҕалаатыбыт оҕолор төрүт сирдэрин билиэхтээхтэр диэн санааттан арааһынай историческай памятниктардаах сирдэринэн уонна быйыл бу герой Федор Кузьмич Попов дойдутугар Баатыра Баатырдара диэн күрэххэ кэлэммит кыттыыла сылдьабыт. Быйыл бастакытын кэллибит. Биһи маннык дьарыктанаммыт бары бииргэ күрэхтэһэ барабыт, дисциплинэлээх буолабыт, бэрээдэктээх уонна патриотичный буолабыт. Биһиги бу сыымахха бастыыбытын кэллибит. Манна күрэхтэһиигэ элбэх паайа хамаанда кэлбит, элбэх паайа оҕолор бааллар. Манна кэлэммит Россия геройун көрүстүбүт, сэрии бэтэрээннэриниин. Баатара орто оскуолатын иһинэн кадетскай кылааска бэһистэн 11 кылааска диэри республика араас муннуктартан интернакка олорон эрэ 18 оҕо үөрэнэр. Өй-санаа, күүс-уох өттүнэн олоххо толору бэлэмнээх, дьиҥнээх патриот оҕолор хатарыллан тахсаллара саарбахтаммат. Биһи бу сылга икки команда туруоруммут. В общем, команда хэттэлии оҕо буолар. Бастакы команда уонна иккис команда. Иккис команда кырылар, Бастакы хамаанда улахаттар. Онтон онно отборочный болор эмиэ. Ону хадаҕай манна үөрэнэр? Сөбүлээтин да? Та сөбүлээн барыта үчүгэй. Автомат, магазин, строевой, барытын военный өттүгэр үөрэтэллэр. Оскуоланы бүтэрэн баран сразу туохха армия диэки баран, уон аҕыспын туолан баран, уонна та военный өттүнэн эмиэ туттарсаарым. Бэм Амма улуһуттан дьон, аны Баатар орто оскуолатыгар кадетский класска үөрэнэ кэлбитим. Бу мин онус класс көрүнэн, ото бэм хайысха бу бэм военный өттө хайысхалга барга военный училище барарыгына, ото военный булара, тодоха биһи ийэ дойдубутугар военныйдар аҕыйах буоллар диэн, тодоха специальный военная операция буолар диэн, военный киһи аҕыйах булла, аны военный тохтаах үөрэхтээх киһи наада иэн ол иһин бу военный үөрэххэ бараары маны үөрэнэ кэлбитим. Бэйэм Кэбээйиттэн сылдьабын, Сэбээн Күөл. Онно онно тохсус класспар манна үөрэнэ кэлбитим, кадетскайга. Убайым суолунан бараары. Ону манна кэлэммин бэйэм үөрэнэн, хайаан барыта үчүгэй дии санаатым, ол иһин дальше үөрэхпинэн манан барабын. Күрэхтэһии муҥутуур кыайыылаахтарынан Баатара кадеттара ааттаннылар. Баатара баатырдары күрэхтэһии сыллата үтүө үгэскэ кубулуйан ыытыллар. Хорсун хоодуот ыччат Владислав Тарабукин сырдык аатын үөрэммит үлэлээбит оскуолата, чугас дьоно, доҕотторо ааттата туруохтара.